Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata radio isch'ukirinaka, Señor Jesucriston sutiparuwa arumt'anipxsma mä kutimpi aka sábado willjta qhantatina. Kunjamakisipktasa munata radio isch'ukirinaka, Diosax bendispanay taqi jumanakaru. Y nayraqatsti mä disculpa mayt'anipxaraksma, kunalaykutix pasiri sabadonxa janiwa personalmente parlt'anipksmati, jan ukax mä grabacionakiw uskt'atänxa, kunalaykutix utjarakistun mä contratiempo, mä urgencia, ukat, ukat. Pero de todas maneras, siempre utjiwa walja mensajenak grabata, jay ukawa past'ayatäskanx mä kutimpi. Jumanak ist'apachätaw taqi lugarana, Diosax bendispan. Pero aka alwatansti, jumanakampi, mä kutimpi, jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre yusan arunakapa apanisina jumanakataki, aymar laxrat, aymar laxrat. Taqi aymar laxra parlt'asiri, jilanaka, kullakanaka, jupanakataki. Ukhamasti aka alwatanxa arumt'araktanwa taqi Radio Red Wankani ist'irinaka, Perú lugarana, kawkha chiqanakantix ist'apxta, taqi jumanakaruwa arumt'atäpxtax. Seguramente Wankani lugarana, diferente zonanaka utji, kawkhanakan jumanaka ist'apxta, aymar parlt'asiri, jilanaka, kullakanaka, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Jisa, khitinakatix ist'apxta, sapa sábado, domingo willjta qhantatinaka, Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamaraki, jilata Jubileo Alarcón, yatichiri, profesor, jupawa propietario Radio Red Wankani, Diosan graciap tuqi mayt'istu aka horario, yusan arunakapa arst'añataki. Mayacht'asiñataki, Radio Tercer Éxodo, Chuquiago markatpacha, Altupata markatpacha, Radio Red Wankani, uka radiompi, ukax wali kusisiñaw nayataki, ukhamatwa taqi tuqiru purt'awaysna, ukhamatwa, khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa, jupanakaxa yusan arunakapa ist'apxarakispa. Jisa. Ukhamasti, jilata Simón Yanqui arumt'araktanwa, jupaw posible taqi ukanak lurt'araki, Diosax bendispanistanwa, familiapacharu. Ukhamarakiwa, munaraktanwa, aka alwatanxa, arumt'añaraki. Chuquiago, Chuquiago, Bolivia, Bolivia, taqpacha Bolivia uraqi. Y kunjamatixa, wasüru viernes, viernes, ukax taqi taykanakan urupa, 27 de mayo, ukax amtasiwa, taykanakan urupa, Día de las Madres, jay ukham, ¿no? Aka Bolivia uraqina, ukhamaxa, arumt'atanwa aka alwatanxa, taqi aymar parlt'asiri, kullakanakaru, más que todo, Bolivia uraqin jakasirinaka, taqi taykanakaru, jumanakaru arumt'anipxsma, Jesucristo jumanakar bendispan. Jumanakapxtawa chiqpachansa wawa uywiri, utana manq'a phayt'iri, utanak apthapt'iri, jumanakapxtawa verdaderamente tayka, tayka, mä chiqpacha tayka. Bueno, utjarakiwa, khitinakatixa jani ancha, ancha aski taykham phuqkarakiti, pero ukampisa arumt'atanwa taqi verdadero taykanakaru, khitinakatixa wawanaksa Diosar uñt'ayi, wawanaksa Diosar irpxati, Diosan thakiparu, wawanakatakis uraski, taqi uka taykanaka. Diosax jumanakar bendispan jach'anach'apa, porque Diosaxa jumanakarux bendisipxtama como mä regalo wawanakxa. Entonces, uka wawanaksti wakisipuniwa Diosan thakiparu uskuwayaña, Diosar uñt'ayaña, Diosat parlaña, Jesucristota. Khitis Jesucristox, kunats jupax aka uraqir juti jiwiri, khitins Moisés, khitins Josué, taqi ukanaka yatichañasax, ¿no? Taykanakax. Ukaw sataxa quinto evangelio. Aka tiempo Diosan khitinitapax sixa phisqiri evangeliowa taqi taykanakaxa. Ukhamasti taqpacha taykanaka, jumanakawa arumt'atäpxta. Ukhamaraki tabernáculo del Señor Jesucristo ukankiri taqpacha kullakanaka, taykanaka, mamás, ¿no? Jumanakaru arumt'anipxaraksma, Señor Jesucristo jumanakaru bendispan aka alwatan. Ukhamaxa, seguramente, wasüru viernes, colegionakana, escuelanakana, yast utanakansa, walipuniwa urucht'asipxarakix taykanakax. Walikiskiw ukax, ukhamax Diosax bendispan istanwa, taqi taykanakaru. Ukhamasti, munata jilanaka, kullakanaka, continuañaniwa. Quizás tukt'ayaxchiñani aka programampixa, ist'am Diosan arupa ukat parlt'asisktanxa. Escuchad su voz. Kunja sumas Diosan arup ist'añaxa. Ukhamaxa, Diosan arunakap liyt'asiñataki mä kutimpi, muntanwa alaxpach Dios Awkiru yuspagart'aña oración tuqi. Diosampix parlastanwa siempre, oración tuqi parlastanxa. Ukhamasti Diosat mayt'asiwayañani mä juk'a momento. Alaxpach akapach luriri Señor Jesucristo. Yuspagarsnawa, todavía jakaña vida janchinsa, mayt'asipkista aka uraqxana. Ukhamipanwa mä kutimpis aka radio, aka micrófono nayraqatan jikxatastanxa, juman arunakama parlt'añataki, juman arunakama yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa aymara, taqi jupanakaru luqt'añataki juman qullan arunakama. Señor Jesucristo, kunja munasiritasa, taqi, taqi wawanakamat jumax amt'asim. Khitinakatix suyapxi aka programa. Kawkha chiqanakanxay aymar laxrat parlt'asiri jilanak kullakanakax ist'apxchi, sapa sabadonaka, domingo willjta qhantatinaka, jupanakaruy bendist'am Señor Jesucristo. Aka alwatansti, Dios Santo, jumax amt'asirakim khaya Argentina lugarana, kullaka Agustina Vilma, juparu yanapt'awayam Señor, inas jupax ukham janchina, delicado jikxatasirakchi, ukampis jumataw qullirix, qullirin qulliripax, jumay Dios, uka ch'amani qullt'iri amparamampi luqxat'am aka horasan uka kullakaru, ukat ch'amancht'am, qullt'am, Dios Todopoderoso, ukhamsa jumarux mayt'ansma, katuyaraksma, kullaka Agustina Vilma, juparu, juman amparamaru. De repente, ukham usutanakax utjarakchi diferente lugaranakana, ukampis jumataw qullirix Señor, jumay taqinits amt'asim, qullt'ir amparamampi luqxat'am taqi usutanakaru. Señor Jesucristo, permititay aka alwatanx, ukhamax arunakam arst'aña, arunakam parlt'aña. Walja wawanakamaw nip'arxtxapxi aka alwatanxa, Señor jupanakarusa yanapt'arakim. Churarakim mä juk'a tiempo, Señor, ist'apxañapataki juman arunakama. Ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamapa. Bien, ukhamasti, aka programampix tukt'aywayxañaniwa, escuchad su voz, ist'am Diosan arupa jay uka tuqita. A ver, may kutimpiwa munaraktan Diosan arunakap liyt'aña, aka mensaje, aka tema, escuchad su voz, ist'am Diosan arupa, uka parlt'asiñatakixa, qalltawaytanpi Primera de Samuel, capítulo 3, ukatxa qalltstanxa. Versículos 1, ukat nayraqataru. Jisa, liyt'asiwaytanwa, creo que hasta versículos 9. Kunjamas Diosax jawsi Samuel juparu, jisk'a q'axulläskan ukapacha. Janiw Samuelox uñt'känti, yatkänti Diosan arupa, anki jupax creyentïnwa, anki jupax iglesiankänwa, templonkänwa. Pero mä uruwa jupax ist'i Diosan arupa, kunapachatix Diosan arupa ist'ixa, o yaqhapuniw jikxatasxi, cambiata, diferente, distinto, kunja kusiñasa. Munat jila, munat kullaka, jumax jaya maranakaw cultur sarasma, tantachasisma, creyentïsma. Pero inas jan Samueljam ist'kstati, pero aka horasaspaw, aka alwataspaw, jumax ist'añama, chiqpach Diosan arupa. Uka Diosan arupaw jumar churirista mä cambio, vidamana, chuymamana, amuyumana. ¿Ve? Entonces, jumax liyt'asitawa utamansa, Primera Samuel, capítulo 3, verso 1 ukhata hasta versículos 9 ukhakam. Aka mensaje, aka tema qalltañatak uka versículonak liyt'astan, juk'amp versículonaka, ¿no? Jichhaxa liyt'asiñ muntwa nayaxa jumanakampi San Juan. San Juan, Evangelio de Juan. Yo creo que ukanwa mä parte importante jikxatasiraki Diosan arupax. A ver, San Juan capítulo 10. Solamente mä versículo liyt'añäni. Versículo 27, ukan siwa: Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Gloria al Señor. A ver, mayampi, versículo 27. Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Gloria al Señor. A ver, versículo 26 ampi. Yo les doy vida eterna, y no perecerán para siempre, ni nadie las arrebatará de mi mano. Gloria al Señor. Diosax bendispan uka suma musq'a arunakaru. Kamsis aka ujanx Señor Jesucristoxa. Jupax siwa, nayan ovejanakaxaxa ist'apuniw nayan aruxa siwa. Kunja ukax kusiskayasa. Mis ovejas oyen mi voz. Nayan ovejanakaxaxa nayan aruxa ist'apuniw siwa. Y nayasti uñt'araktwa jupanakaru. Ukat jupanakaxa nayaruxa arkapxituw siwa. Kusisiñaxaya. Ukxarux siwa, nayaw wiñayakañax churä jupanakaru. Janiw jupanakaxa kuna jan walt'ayarus purkaniti. Janipuniw khitis amparaxatx apaqkitanit, ni mä oveja, siw Diosax. Kunja kusiskayas uka arunakax. Munata radio ch'ukiri. Escuchad su voz. Ist'am Diosan arup ukatxa parlt'asisktanxa. Aka programampix tukt'ayxañäniw. Walja programanakanwa parlt'anipxsmax. ¿Janicha? Entonces, aka programampix tukt'ayxañäniw uka tema, jutirinakansti yaqha temanakat parlt'asirakiñäni. Akanx sarakis Diosaxa, ovejanakaxaxa nayan aruxa ist'apuniw siwa. A ver, jichha ukawjar sayt'añäni, munat jila, munat kullaka, munat amigo, munat radio ch'ukiri, munata Radio Red Wankani ist'irinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, aymar marka, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka. Diosan ovejapätati. Sitix Diosan ovejapästax, ist'apunïtaw Diosan arupxa. Y Diosax uñt'asiraktam jumarux, uñt'araktamwa. Kunjamati akan arupan liyt'atanxa. Janiw ukat khitis nayarux amparaxat apaqkitanit siw Diosax. Ukha suma arunakasti. Janit kusiskta ukat. Ukhamax, jumax Diosan ovejapästaxa. Bueno, kusisiñamipuniw Diosan arupx ist'äta. Jisa. Ist'apunïtawa Diosan arupxa. Porque Diosan ovejapästaxay. Diosaxay uñt'astamx, thaqastamx, janir aka mundos irnuqatäk ukkhatpach. Entonces, jumax tiemporu, horasaruxa, ist'añamapuniw Diosan arupax. Jisa. Claro que jaya tiempow iglesiankasma, walja maranakaw sarasma. Pero horasax janipï vale atencionampi. Janipï ch'allaxtata respeto chuymampi Diosan arupx ist'ktatix. Templonkasktaw qawqhas. Como Samuel, Samuel ukax templonkaskän, jupax yanapanwa ministroru, ¿no? Pastoraru, sacerdoteru, etcétera. Jupanakax liyt'asipxarakiw Diosan arunakapa. ¿Cuántas veces jupanakax, jupax ist'arakïna? Pastoran predicatapsa, sacerdoten parlatapsa Diosata. Pero mä uru chiqpachapini Diosan arupa ist'äna. Porque Diosax jupar parlxayäna. Munat amigo, munat jila, puede ser que jumax ist'asmaw cuantas veces, pero algo falti, algo falti ist'añama. Porque Diosan arupawa, chiqpach arupawa, aka tiempon Diosax apayanistu. Jesucriston iglesiapax, Jesucriston noviapax wakicht'atäxañapataki, uka arrebatamiento, uka rapto jisktansa, jay ukan sarxañasataki. Uka wakicht'asiñ arunakaw aka tiemponxa, aka tukuy tiempon Diosax apayanistu. Ukaw faltamxa. Jisa, ist'am. Ist'am Diosan arupa. Akan Diosax sarakisa ovejanakaxaxa, ist'apuniniw aruxa siwa. Inayax uñt'asiraktwa ovejanakaxarux siwa. Janipuniw kuna jan walt'añarus jupanakax purkaniti. Nayaw imax siw Diosax. Nayarakiw wiñay jakañ churaraki. Uka ovejanakaxarux janipuniw khitis amparaxatx apaqkitaniti siw, gloria a Dios. Kusisiñats altur alturt'is kunjama urasax aka arunak liyt'asax, aka arunak ist'asax. Kunja kusisiñas Diosan arupax. Diosan amparapanktanaya wawanakapax, ovejanakapax. Khitirak apaqistanisti. Manq'at pist'añan ukkhat saraqañani. Jan ukax jaqix amenazistan jiwasar ukkhach tijt'awayxañanix evangelio t'akx. Janiw, janiw ukhamäkaspati. Trabajo jan utjan ukkha, qullqi jan utjan ukkhach tijt'awayxañanixa. Janiwa, janiwa ukhamañapäkiti. Jiwasatix Diosan ovejapästan, jumatix Diosan ovejapästax. Diosax permitistu arup ist'añasa, y Diosan arupasti wiñay jakañapuniwa. Janiw Diosan arupjamax khitins utjkiti. Ni khiti presidentin, ni khiti obispona, ni khitina, absolutamente, solamente Dios. Diosan utji. Claro que uka Diosax usarakiwa chachanaka. Uka Diosax jaqin lakap usi, uka tuqipuniw Diosax arsu arunakapx. Uka tuqipuniw parli. Uka chachanakax sataw evangelista, maestro, pastor, profeta, etcétera. Ukhamaw qillqatanakan jikxatasi. Ukhamasti ist'askakim Diosan arupa. Diosan ovejapästaxa ist'am. Aka tukuy tiemponxa waljaniw jan ist'xiti chiqpach Diosan arupa. Porque aka mundonx kunayman aruw phuqhantata. Política arunaka, ch'axwaña, guerra arunaka, usu, usu, ¿no? Usu, uka arunaka, usu jutaski, usu aqanti, yasta, guerranakaw sarti, yasta, política puntun, kunayman arunakaw phuqhantata. Maynix ist'i uka guerra, guerra, yasta uka aru ist'ix, guerra tuqi kunjams jaqix nuwasiski, ch'axwaski, waraski. Maynix ist'araki usu, ¿no? Kunjams usumpix q'al piyantataski, markanaka, jaqinaka, waljanak jiwaraski. Ve, mayninakax ist'aski política, política uka arunaka, ¿no? Uka noticianak, uka arunak wal isch'ukiski. Jisa. Kunayman arunaka utjix. Pero jichhax uka arunak taypinpï Diosan arupax jikxatasix. Uka arunak taypinwa Diosan arupax único jakañ churiri, juchararar khuyapt'ayiri, jucharararu inach'usat perdont'iri, arrepentisin ukapachax. Uka aru wiñay jakañ aruxa. Utjaspaw montones, montones arunaka, pero uka taypinkiw Diosan arupax. Jay ukat jumanakar parlt'anipxsma, ist'am uka Diosan arupa. Jan jumax ist'amti yaqha, yaqha arunaka, tukusiri, aka janchi ch'axwañ arunaka, política arunaka, usu, usu, maynix yasta comentask ukanaka ist'amti. Bueno, uka taypin Diosan arupaw arnaqasiski. Kunjamas Samuel urux, Samuel, Samuel, ve. Kunjamas Moisés arus, Moisés, Moisés. Wiskhum apsusim, kawkhanktatix qullan uraqiw. Ve. Entonces wakisiw Diosan arup ist'añ aka tiempun. Qhip qhipa último Diosan arupa. Último mensaje aka paqallq iglesiana, Laodicea tiempuna. Diosax markaparu, wawanakaparu, ajllitanakaparu parlxayaski. Wakicht'asxañapataki uka arrebatamiento, rapto urutaki. Uka aruwa, ukaw Diosan arupax. Uka aruwa wakis ist'xaña. Ukat wakicht'asxaña. Munata jila, munat kullaka. Jisa, walja iglesianaka utji, sutin, sutin iglesianakaxa, pero lamentablemente uka iglesianak taypin janikiw aka tiemponakan, aka tukuy tiempon Diosan arunakapax ukakam utjiti. Janikiw utjiti Diosan arupax. Jisa. Kunaymanampikiw iglesianakanx creyentenakax pasxi. Kuna wanta tukañanakampi, concursonakampi, no sé kunanakampi. Pero Diosan arupasti janikiw ancha utjiti. Llakiskaya, ukham tiemponakaru purxtanxa. Pero de todas maneras, Diosan utji aka tiempotaki jakañ aru. Mä trompetatjam qhututiski. Paqallqu ángel tuqi aka uraqpachana. Kunja kusiskiñas. Jay ukathaw jumanakar sanipxsma, ist'am Diosan arupa, escuchad su voz. Moisesax kunapachatix ist'kän Diosan arup ukapachaxa, Moisesaxa mä momentonwa yaqha tukuyatana. Machaq jaqi, machaq chuymani, machaq amuyuni, y Diosaru p'achita, Diosan profetapa. Sitix jumax ist'asma atentamente Diosan arupa, uka aruw jumarux mä cambio vidamaru chuririktam. Amuyumarus ukhamaraki. Diosan arupax yaqha jaqi tukuyiriktam, machaq jaqi tukuyiriktam. Ukatha wakisi, Diosan arupax ist'aña wali respetompi, wali asxart'añampi. Jisa. A veces oración lurtan, nayas jumas maytanwa. Dios, Dios yanapt'itay, Dios churapxitay, etcétera, etcétera. Pero a vecesaxa janiwa mawk'a momento quedasktanti hasta que Diosan arup ist'añkama. Jisa. Jichhürux waljani jan munkiti Diosan arup ist'añxa. Eso sí, muniw Diosat mayiña, Diosax churitaspa, si uk churitaspa, ak churitaspa, etcétera. Pero janiw Diosan arup ist'añx munkiti. Diosax parlxayaskiw, pero janiw munkiti. Munata jila, munata kullaka. Jichhüruwa wakis ist'aña. Qharürux jayp'uxaspawa. Ima uruwa jiwatanakax ist'apxapuniniwa, munas jan munas, ist'apxapuniniwa. Uksiw akan qillqatax San Juan capítulo 5. Mire, Diosan arupax ukawjan qillqt'atawa, a ver, liyt'awayañäni. Evangelio de Juan, capítulo 5. Versículos 28. Ukat nayraqataru akham sasaw si: No os maravilléis de esto, porque vendrá hora Cuando todos los que están en los sepulcros oyeran su voz. Jan jumax suyamta uka uru. Jichhüru jakkäsin wakis Diosan arup ist'aña, arrepentisiña, ukat Diosar serviña. Sitix jumax rechazäta Diosan arup ukat ukhampach jiwxätax yast cementerior allintatäxätaxa. Mä uruwa. Munasa jan munasa ist'äta. Pero ukapachaxa tardexniw. Tardexniw. Porque akanx siw Diosan arupaxa: No os maravilléis de esto, porque vendrá hora cuando todos los que están en los sepulcros oirán su voz. Y los que hicieren bien saldrán a resurrección de vida, mas los que hicieren mal a resurrección de condenación. Oh, munat jila, munat kullaka. Jan jumax uka urkam suyamti. Jichhür ist'am Diosan arupa. Aka alwatan Diosax parlxayasktam. Kunjamatas jumax Diosampi. Kunjams Diosar serviskta. Purisktat iglesiaru. Iglesiar purt ukhax kunjams portasta uka lugarana. Respetompiti Diosar yupaysta. Respetompiti Diosan arup ist'ta. Ist'asinx uskt'asktati en obra, en práctica. Jan ukax mä jinchut mist, mä jinchukich mistxaraki. Mä jinchut mantas, mä jinchukich mistxaraki. Amuykipasim jila kullaka. Jichhüru wakisi ist'aña jakkäsina ukat Diosar makhatxaña, prepart'asxaña. Pantjatastanx perdón mayxaña. Jichhüru. Janiw yatisktan, kunaratkamas Diosax jakan churistan. Qawqhakamas jakawañan, janiw yatisktanti. Siki aka janchix urut urut mirq'isi. Diosax siw aka jancharux laq'ataw laq'aruw kutt'at. Laq'aruw mantan sepulturar mä urux. Jancha jakañ tukuyañan ukkhax. Pero mä uruw Diosax art'anini, y sepulturankiristi munas jan munas ist'añapaniw. Pero sitix jupax arrepentisis jakkasin ist'awaychi ukat Diosampi arreglchi, Diosar sirvchi, Diosan arunakaparjam jakasiwaychi, jupanakaxa jakatatapxaniw sepulturata, wiñay jakañaru, Cristo chika jakañaru sarxañataki, alaxpacharu kusisiri. Y khitinakatixa jichhüru rechazapxi, jichhüru jan atención uskupkiti Diosan aruparu, ni ist'añch munapkiti, jupanakasti jaktapxaniwa condenatañataki. Nina hornon asut'itañataki, condenatañataki. Ukham liyt'atanx Diosan qillqapanx. Jay ukat wakisi Diosan arupxa ist'añapini. Ist'asinsti ukarjam jakasiña, ukarjam sarnaqasiña, Diosan yanapt'apampi. Munata radio ch'ukiri, munata jila, munata kullaka, ukaw jumanakarux parlt'anipxsma aka alwatana. Ukatakiw aka mensajex, escuchad su voz, ist'am Diosan arupa. Jisa. Mä uruwa Lázaro, mä chacha utjän ukax jikxatasiwa, San Juan 11 ukankichjawa, sutipax Lázaro, pax jiwawayxataynaw, Diosan amigopänwa, pax creyentënwa, pero janchin usuntasin jupax janchi jakañ tukuyawayxatayna. Pusiru imantatäxäna, sepulturana, cementeriona, pusi urunaka. Ve, inas ni thukstatäxchïna. Pero kunapachatix Diosax purïna cementerio punkuru, kawkhantix Lázarox imantatäkänxa, ukat Diosax art'äna: Lázaro, mistsunim, sänwa. Lázarox ist'änxaya. Aunque jiwatäxän pusiru, pero igualuk ist'änxa. Ukatpi akanxa sixa, Diosan arupax: Cuando todos los que están en los sepulcros oirán su voz. Jisa. Taqinipuniw ist'ani mä uruxa Diosan arupa. Lázaro chachar uñtata. Pero Lázaro chachaxa jakasinwa Diosan arup ist'ana, jakasin arrepentisina, jakasin jupax Diosar sirvina, respetompi Diosaru arkäna. Walt'añansa, walt'añansa. Janchiniw janxa. Y jupax igualoki ist'ana, sepulturankan ukhas ist'awayäna, ukat jupax sepulturat mistana. Kunja kusiskayas, kunja kusiskayas. Jupax jiwatat jakatatawayäna. Wasitatampi, familiampis, qhumant'asina, arumt'asina, kunja nusparkañas. ¿Ve? Diosan arupax wali ch'amaniw, wali poderoso. Janiw Diosan arupjamax utjkiti. Ukat khursurux utjaspaw kunayman arunaka, aka uraqinx phuqhantataw kunayman arunaka. ¿Ve? Pero uka arunak taypinkiwa, Diosana ch'amani arupax, glorioso evangelio. Diosana jakaña churiri aru. Uka wakisi ist'aña. Munat jila, munat kullaka. Diosaw aka tiempon uka aru apani. Diosaw churistu. Markapax, wawanakapax wakist'asxañasataki. Arrebatamiento, rapto, urunas sarxañasataki, porque aka uraqix yasta q'ala thuksantatäxiw, q'ala usuntataw, q'ala thantha, q'ala mirq'ïxiwa. Janiw kunjamats walitat qhaspxati. Yasta uraq qhatatiñanakas ukhan akhan utji. Qutanakas waliw kulirtxi. Ist'asiwa noticianakanxa que quta challwanakas sustjatkamaw yasta. Qutatx wañarkam t'iskurxi. Algo pasi, algo jutaski. ¿Ve? Entonces, kawkhans utji seguridad, solamente Jesucristona. Jay ukat wakisi ist'aña arupa. Ukatwa aka mensajen palt'asktanxa, escuchad su voz, ist'am, ist'am. Janir tardikipana. Arrepentisim. Jumax creyentextaxa, kunats llaphiraskta. Kunats jayrasisk Diosan utapar puriña. Jumax perdón mayim, kutt'am, janir tardikipana. Diosax bendispan, ukhamaxa, mä q'uchu, mä q'uchu ist'awayañäni, mä alabanza, importantirakiw alabanzaxa. A ver, aka radiotpach Diosar yupaycht'awayañäni, mä grabación tuqi, ukhamaxa, palt'askañäni ukat juk'ampi, Diosan arunakapa. Diosax bendispanay, ukhamax jilata técnico, uskt'awayamay mä q'uchu, mä alabanza. Yo solo espero ese día cuando Cristo volverá. Yo solo espero ese día cuando Cristo volverá. Ha valido todo trabajo, para mí terminará. Cuando Cristo venga, a su reino me llevará. Cuando Cristo venga, a su reino me llevará. Ya no me importa que el mundo me desprecie por doquier. Ya no soy más de este mundo, soy del reino celestial. Yo solo espero ese día cuando Cristo me levantará de la tumba fría con un cuerpo ya inmortal. Gloria a Dios, kunja kusisiñas uka yupaychäwi q'uchux. Mä uruw sartäxa sixaya, uka thaya sepulturat, uka thaya cementeriot, machaq janchiniw jakatatäxa siw. Jisa. Janiw Cristonkirinakatakix utjkit jiwañaxa. Janiw utjkiti. Ukat alaxpach Dios awkix sixa, nayar iyawsiristi, jiwatanis jakaskakiniw siw. Kunja kusisiñas. Munata radio ch'ukiri, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, aymar marka, aymar laxr parlt'asiri, Radio Red Wankani, Perú lugarana, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, ist'tat jumax Diosan arupa, ist'asin ichhax kamachtas. Janiw aliq ist'añakïkiti, wakisiw Diosar makhataña. Jisa. Sitix jumax creyentexta, tal vez saya maranak arksta, pero ichhax kunjamatas Diosampix. O aka peligro urunakanktan, llaphirañ tiemponakanktanwa, Laodicea, aka qhip qhipa iglesia, última edad. Waljaninakaw llaphirxapxi, walja creyentenaka, walja pastoranaka, walja Diosan arup yatirinakawa, yasta qarjasxapxi. Ukaw satax apostasía. Janiw Diosar munañakwax utjxit creyentenakana. Ve, wali jayrasisakiw iglesiaru sar, janiw yaqhipax munxit saraña. Kunaspasi, munat jila, munat kullaka. Ist'am Diosan arupa. Janitix jichhür ist'at jakkasin, mä urux jiwatayatas janchimanx munasan munasaw ist'apunïta Diosan arupxa. Ukat Diosaru cuenta churäta, kunjamti liyt'awaytan ninkharax. Aski luririnakasti, jupanakax jaktapxaniwa, qhapaq markaru mantxañataki. Y khitinakatixa rechasi Diosan arupa aka tiempon, ni arrepentiskis ukhampach jiwaxapxanixa, mä urux ist'apxaniw sepulturatpach. Como jupax jan arrepentiskänsa, ni gawayänxa, ni wakicht'askänsa, entonces jaktaniw siwa condenatañataki, condenatañataki, kunja llakiskiñas. Jay ukat wakisi jichhüru jakasina, Diosan arup ist'aña, ukatsti ukarjama arrepentisxaña, Diosar makhatxaña, kutkatxaña. Inas jumax creyentechiyäta, pero algo pasi juman vidamana, ukat jumax jaytawayta, aka wiñay jakañ thaki. Pero aka alwatan jumar parlxansma, aka alwatan jumar amtaysma, kut'xam, kut'xam, janir tardikipana, arrepentisim. Thaqtam. Ukatsti jumax taqi chuyma makhatma, porque Diosax siw ovejanakaxaxa arux ist'iw, ukatsti arkapxitu, nayax uñt'asirakta jupanakaru, y nayasti churta jupanakaruxa wiñay jakañ siwa. Janiw khitis apaqkitanit amparaxatx sipï. Jan ukax supayan amparapankat jikxatas todavía. Janiw supayan kunas utjkiti. Diosan utji wiñay jakañaxa. Jisa. Kunja sumaspa sumax Diosan amparapar purinxasma, Diosan jak'achasxasma, amparapan quedasxasma. Diosax jumampipunispaw, uruy aruma, walt'añansa, jan walt'añansa. Khitinakatix Diosan arup ist'apxänxa. Tanto Noé, tanto Isaías, Isaías capítulo 6 ukan, jupax ist'i, mä urux Diosan arup ist'i, ukat jupax arrepentisi, ukat si, oh, Tatay, nax aka jucharar mundunktu. Laxraxas juchararawa. Perdont'itaya, khuyapt'aytaya, yanapt'itaya. Ukat Diosax juparu santifique, machaq jaqi tukuyi. Jumax liyt'ataw Isaías capítulo 6, ukan jikxatasi. Ve? Khitinakatix Diosan arup ist'ix iyawsañampi. Diosan arup ist'ix respetompi. Ist'asinsti obrar uskt'arakix, uka arurjam jakasix. Jikxatapini bendición. Utjapuniw mä cambio vidapana. Utjapuniw machaq jakaña. Jisa. Ukat mä q'uchq'ucht'astanxa, ¿no? Muchas veces. Machaq jakañ jikxata sas. Jisa. Cristonkirinakax machaq jaqañpun jikxatxtanxa. Moisés, por ejemplo, jupax mä faraonañapan, mä faraón. Jupax políticamente wali instruita, militarmente wali instruita. Uka jach'a teólogos, jach'a maestros, kha Egiptona. Egipto marka apnaqañapataki. Pero sin embargo, Moisés ukasti Diosan ovejapäskänwa. Diosan ovejapäskänwa. Y Moisesax tiempor urasaru ist'i Diosan arupa. Monte Sinaí qulluna, Diosax mä t'ula phañxar saraqani en columna de fuego. Mä nina wiskhallkama. Ukat Moisesaru jawsi, Moisés, Moisés. Markaxaw t'aqhisi, markaxaw sufri. Ukat jumar nayax jawsasma, ukat jumar thaqasma. Saram, markax qhispiyanim. Enfrentasim faraonaru. Nayaw jumampiyä. Jisa. Munata pastor, tal vez jumax iglesia aparaksta. Pero a veces parece que mä thayjamakiw jumarux q'al chuymamar mä qalarañakiw jutta. Janjamakiw urasaxa ch'amax utjit valor. Thalarasim, munata pastor. Juman deberamaxa parlañaw, predicañaw, pero verdadero arunaka. Verdadero. Kuntix aka Biblian revelación arunaka, aka tiempon Diosax wakichki. Jumax ist'añama uka, ukhamat parlañamataki. Iglesiaru, creyentenakaru. Chiqpach Diosan arupa, ukat creyentenakax ist'apxani Diosan verdadero arupa. Jisa. Jichhürux wali mayjt'atäxiw iglesianakax. Creyentenakas ukhamaraki. Janikiw creyentjam jakasxiti. Diosan arupax parlaskiw kunayman puntun isisiñ tuqinsa. Ve? Diosax todavía parlaskiw warminakarus, janiw ñik'ut mururasitati, janiw chachaysinak usatati, etcétera, etcétera, taqi ukanak parlaski. Ukax Diosan arupaw, ukat wakisiw ist'aña. Pero jichhürux creyentenakax janiw munkit uka arunak ist'aña. Janiwa, jupanakax uka arunakatak jinchunak lluphantasipxiwa, aunque ist'ichis, janiw jupanakax lurapkiti. Janiw jakapkit uka arurjama, kunja llakiskañasa. Ukat Diosax aka tiemponxa arnaqaski, markax mistunxa, jan jupanakchik juch luramti. Según Apocalipsis 18:4 ukarjama. Ukaw jumanakarux parlasinipksma, taqi aymar parlt'iri, aymar markataki. Munat jila, munat kullaka. P'arxtam jumax. Jisa. P'arxtam. Thayarañ tiemponakaw juti, apostasía urunakawa purini. Bibliax siwa, Mateos capítulos 24, ukanx versículos 12, verso 13, ukawjanakan sixa. Ñanqha sartatap laykusti, waljaninakawa Diosar munañäk ukatx thayarxapxan siwa. Janit jumampaski ukhama? Urasax janikiw jumax taqi chuyma Diosarux yupaychxtati. Janikiw iglesiarus taqi chuyma saraxtati. Janikiw taqi chuyma oraciones lurasxtati. Ni Biblias liyt'asxtati, kunaspasi, munat jila, munat kullaka, p'arxtam, ist'am Diosan arupa, escuchad su voz. Kamsich Diosan arupax, ovejanakaxax ist'iw aruxa. Nayax uñt'asirakt jupanakaru. Ukat nayax wiñay jakan churäxa jupanakarux siwa. Janiw khitis kunas kamachkanit juparuxa. Amparaxat janiw khitis apaxkitaniti. Sasawa chiqpach awatirix si, chiqpach awatiristi Señor Jesucristowa. Jay ukatxa jumanakaru parlt'anipxsma aka radio tuqi, ist'am, ist'am Diosan arupa. Munata jila, munata kullaka. Wayna tawaqu, ist'am. Jichhürux waynanakaxa, janikiw Diosarux munxit ist'aña. Ni arunakaps ist'añ munxit. Waynanakaxa tukuwayxi wali rebelde. Jupanakax yasta estudioru wali, wal ocupasxi. Bueno, janiw apuyktant ignorancia, walikiskiw, pero wakisiw nayraqatxa uskuñ Diosarupuni, Diosarupuni. Qillqataw Santa Biblianx Mateos libron qillqatawa. Nayraqatx Diosar thaqtam siwa. Buscad primeramente el reino de Dios y su justicia. Después vendrán todas las cosas por añadidura. ¿Ve? Ukham siw castellanonxa. Thaqtam, thaqtam nayraqatx Diosaru. ¿Ve? Qhispiyasiña. Respeto Diosaru. Ukat taqikunas churataskataw siwa. Así que munat wayna tawaqu. Jan jumax samti nayax waynask, nayax tawaqusktwa sasa. Jumanx wakisirakiw ist'añama. Ist'añama Diosan arupa. Diosan arupax siwa, wawanaka obedecipxam awkir taykaru. Ukawa Diosan arupax. Pero a veces mä imillwaw yuqallwax janikiw munxit sujetasiña awk taykaru, janikiw munxit ist'aña. Pero Diosan arupax ukham siwa. Jay ukatxa wakis ist'aña Diosan arupa, Diosan arupa. Escuchad su voz, ist'am Diosan arupa. Ukat jumanakat parlt'anipxsma, aka radiotpacha. Aka arusti taqi Diosan markapatakiwa, ukhamarak khitinakatix todavía janir Diosar uñt'ki. Diosax todavía jawsasktam, según Mateos 11:28, ukanx siwa, venid a mí, jutxapxit nayaru, taqi juchamp qarjatanak, juchamp jathintatanak, nayaw samaran churapxäma, almanakamaru siwa, todavía, aka tarde horasan Diosax jawsasipktam. Maski kuna estadonkams, kunjam juchanims, jach'a juchanims, jisk'a juchanims, Diosax listokiski jumar perdonañataki. Janir tardïkipana. Ist'am Diosan arupa. Jan juq'arar tukumti. Diosan arup ist'ataxa, ukat jumax uka aruwa manq'asita, uka arumpi isthapisita, ukat jumax bendecitayäta, machaq jaqi tukuyatayäta, amuyuns, chuymans, pensamientons taqikunana. Ukwa Diosan arupax cambi, porque Diosan arupax pachpa Diosawa, pachpa qullan ajayuwa. Munata radio isch'ukiri, munata jila, aka alwatanxa, jumanakaruwa amtayanipxsma. Khitinakatix Diosan arup ist'apxanx respetompi, jupanakaxa bendecitäpxapunïnwa, khä tiemponakansa. Como profeta Isaías, como profeta Jeremías, como Elías. Jupanakax Diosan arup ist'apxäna. Ukat jupanakax asxart'añampiw Diosar sirvinxa. Jisa. Ukhamarakiwa apostolonak tiemponsa. Pedros Diosan arup ist'äna. Jisa. Jupax ist'äna Diosan arupa, ukat jupax uka arur obedecina. Ukat jupax gentilinakarus parlir sarana aka glorioso evangelio. Ukhamaraki Saulo chachasa, Saulo de Tarso. Jupax Diosan arup ist'äna. Aunque jupax yatinwa leyinaka, yatin Diosan arupa, tapa tapa, pero ukampis jupax janiw chiqpach Diosan arupa ist'kataynati. Jupax wali estudiantinwa, wali teólogo, Gamaliel sat chachaw yatichän juparu. Ve, jichhürux ukhamaw waljaninaka yatiqasipki, seminarionakana, institutonakana, wali, letra más letra, ya está. Jupanakax diplomani, tituloni ukhama, pero janiwa nunca ist'apkit Diosan arupa. Como Saulo. Sauloxa wali teólogo, fariseons fariseopa, wali celoso. Jupax tapa tapa qillqatanaks yatin, leyinaksa. Pero janiw nunca ist'känti Diosan arupa. Pero mä uruwa, según Hechos capítulo 9, ukarjamax qillqt'ata Diosan arupaxa, ukanwa Diosax jikxati. Ukat si: Saulo, Saulo, kunats arkanaqista. Jupax creyentenakar katuririw saraskani, creyentenakar carcelar uskuri, Jesús ukat parlkis ukanakar q'al waythapïsina, q'al carcelrantaña, ukan tal vez asut'jaña. Ve? Jichhürux ukhamaw walja teólogo, walja Diosan arup yatirinaka, solamente p'iqinkiwa Diosan arunakapax, titulonakaniw, pero sin embargo nunca ist'apkiti Diosan verdadero arupa. Uka estadoruw purtan. Jisa. Pero kunapachatix Saulox ist'xän Diosan arupa, jupax humildementew uraqir liwitati. Tal vez qunqurt'aschi. Ukat siw: Khititas, Tatay? Y Diosasti siwa: Naya Jesucristotwa. Khitirutix jumax arkanaqkta. Wali ch'amawa. Ari chuntaru takiñaxa siwa. Ukapachawa khä teólogo Saulo de Tarso, jupax ist'i chiqpacha Diosan arupa, ukat jupax jikxati mä cambio, ukat jupax si: Tatay, kuna lurañaxas wakisi. Jupax humillt'asi. Jay ukhamaw wakisi. Ist'aña Diosan arupa. Jupaxa sutipas todavía cambiatäxän, janiw Saulo de Tarso ukäxän, jan ukasti jupax Pablo, apóstol Pablo, primer mensajero de la primera edad. Kunat, kunalaykutix jupax ist'awayänwa Diosan arupa. Ve. Sitix jumax ukham ist'asma. Sitix jumax ukham ist'asma, munat jila, munat kullaka. Munata joven, jovencita. Diosax churapunirista mä cambio vidamana, chuymamana, amuyumana. Machaq jaqipuniw tukuyiriktma. Aka qullan aru, aka qullan mensaje, aka tukuy tiempona. Alaxpach Dios Awkix apayasinkistu. Aka tiempon p'arxtañasatak, prepart'asiñataki uka rapto, arrebatamiento urutaki. Ukatwa jumanakarux aka radiotpach parlanipxsma sapa sabadonaka. Jisa. Nayarux Diosax juchancharkitaspa mä uru. Sitix Diosarux nayarux uñacht'aychit uka arunaka. Y nayax ist'arakstxa Diosan arupa. Entonces wakisirakiw nayanxa compartiña jumanakampi. Ukatwa apstan tiempo. Usktan aka jisk'a sacrificio. Parlt'añataki jumanakaru, Diosax akham siw sasina. Ukhamasti munata radio isch'ukirinaka, munata jilanaka, kullakanaka, p'arxtamay, p'arxtamay, ist'am, ist'am, jan uq'arar tukumti. Qharurux tardexaspaw jichhüru tiemposki. Jan jumax samti, nax yatxstxay, nax iglesiankstxay, nax creyentexstxay. Ist'atat Diosan arupa. Chiqpach Diosan arupa ist'awaytati. Kunas Diosax aka tiempon luraski. Kunas uka paqallqu sellonakax, uka paqallqu iglesianakax kunasa, uka paqallqu angelanakax kunasa. Taqi ukanakwa Diosax aka tiempon apasinki, wawanakapataki, ovejanakapataki. Diosax siw ovejanakaxax ist'iw aruxa, nayax uñt'asirakt jupanakar, ukat nayax churt wiñayakaña siwa. Munat jila, munat kullaka, alaxpach Dios Awkiy bendispan jumanakan ist'atanakamata, aka alwatana. Jumanakan jilatam hermano Lino. Mayampis mayampisa arumt'anipxsnawa, walik jumax suyt'ta, jutirin sábados suyt'askakim Dios mediante, yaqha temanakatwa parlt'asirakiñäni. Ukhamaxa, aka programampiw tukt'ayxtanxa, Escuchad su voz. Ist'am Diosan arupa. Jay uka tematxa, aka programampiw tukt'ayawayxtanxa. Si Diosax todavía permitistanix, jutir programanakanxa yaqha temanakat parlt'anipxarakïma. Janiw jumax armasïtati, sábado wijta qhantati, Radio Red Wankani qhant'ayasiña. Alwata, alwata, ukhamaraki Radio Tercer Éxodo. Jisa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, saniwayapxsnaw jumanakaruxa, Dios mediante, jutiri sábado programkamay. Ukhamasti, Dios jach'an jach'at bendispan. Qillqt'anipxarakitapï, jan ukax jawst'anipxatasa jumanakaxa. Jisa, khitinakatix Perú lugaran ist'apxtaxa, Red Wankani radio ist'awapxtaxa, jumanakax jawsant'anipxatawa. Jilata Simón Yanqui, jupana celular jakhuwiparu jawst'anipxataxa. Kawkhanxa ist'apxsta, jumax satawa, jilata Simón, nayaxa aka comunidadan ist'awayta, akhan ist'awayta. Ukax nanakatakix wali askirakiniw. Jilata Simón Yanqui, jupana celular jakhuwipasti, anutt'asisma akarakiwa. 973 474 736. Uka jakhuwiruw jumax jawst'anismaxa, jilata Simón Yanqui, jupampi, jupampi parlt'awayasmaxa. A ver, mayamp, mayamp, repitt'añäni. Jilata Simón Yanqui, jupan celular jakhuwipa, 974, Perdón, perdón, 973, 973 474 736. Radio Red Wankani ist'irinaka, jawst'anipxamaya. Jan ukax jumanakax jawst'anipxamsa, jilata yatichiri, profesor Jubileo Alarcón, Radio Red Wankani, ukan jakhuypasti, 970 025. Walikiwa, Diosax ukhamaxa bendispanaya, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka. Diosampikiya, jutiri programkama sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatam hermano Lino. Ukhamäpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juchlurapxamti.